Meunyoe modern ureuëng, saat geuduek ngon droeneuh geupeugah keu gob, nyan hana peue harab. Geuduek ngon gob, pasti geupeugah keu droeneuh. Ka pasti, 100 persen geupeugah keu droeneuh. Hah? Nyan model ureuëng, meunyoe bak ceurita, meunyoe ngon lôn jeuet leubeh kureueng. Beutôi, hana salah, gobnyan peugah. Leubeh keu gobnyan, kureueng keu geutanyoe, hana peue-peue. Teutapi meunyoe leubeh keu geutanyoe, kureueng keu gobnyan, nyan dong beukong. Nyan modern ureuëng-ureuëng nyang peugah droe, lôn ureuëng jujur, hana peue hireuen. Lôn ureuëng bèrèh, lôn ureuëng geuaka, hana peue harab. Nyan keuh nyan ureuëng paleng munafék ateueh rhueng donya. Hah? Nyan nyang geupeugah nyan hana sesuai deungon até droe geuh. Hah? Abah geuh lagée nyan. Ibarat jih meunyoe abah geuh dum mata tilét abah geuh. Hah? Memang sedalam-dalam laut bisa diukur, tapi sedalam hati manusia tidak ada orang yang bisa mengukur, ka meunan. Tetapi realita jih memang lagée nyan. Ateueh nama ka peugah gét droe, nyan hana peue harab ju. Hah? Hana peue harab. Kenapa? Karena gét hana gét geutanyoe, sepak terjang geutanyoe, kan droe dan nilai gob. Hah? Kualitas geutanyoe. Mungkin ya, geutanyoe bisa, kita bisa, hah? Tanyoe jeuet. Tetapi nyang tolak ukur jih kan ureuëng laén. Nampak? Ureuëng laén nyang nilai geutanyoe. Gét hana gét geutanyoe, brok geutanyoe, jujur geutanyoe, gob nyang nilai. Hah? Bukon jujur hana jujur. Nampak? Nyang namun dua boh peukara cit. Seugét-gét pun tapeubuet, teutap na ureuëng nyang nilai hana gét. Sekalipun hana gét tapeubuet, na cit bagi ureuëng nyan, nyan gét. Nah, kan? Pro dan kontra dalam kehidupan ka biasa. Tetapi, kembali kepada pasal pertama lom, kan? Bagi ureuëng nyang peugah droe gét, droe bèrèh, jeuet leubeh kureueng, Nyan bagi lôn pribadi, nyan ureuëng paleng hana gét, ha? Paleng hana gét, ha? Nyan ban. Óh lheueh na cit ureuëng lom nyang cari-cari keusalahan gob, pat keusalahan gob, nyan na cit, ha? Nyan teunak gob, carôt gob, dumpeue trok bak ma gob, bak abah gob, nyan na cit lagée nyan. Nyan ka biasa dalam kehidupan, ya. Ka biasa deh, ha. Nyan ban. Tapi hanjeuet lah menjadi saboh ukuran nyan. Nama jih geutanyoe manusia, ya kan? Hana sama mandum. Ha, rambut boleh sama hitam, pikiran beuna sama. Meunyoe sama pikiran, hana pakai ureuëng. Nah. Nyang keubeuna rakan, ya.